Khristu sungah kong it zui u le nau, nu le pate, hi a Topa Jesu mel kikhel ni pawipi ni ahi hi. Tuni-a i sim lungdamna Lai Siangtho zong Mate gelh Lai Siangtho sung pan hi-in ah, a lian 17, a neu 1 panin ah 9na sung ahi hi. Hih lungdamna Lai Siangtho mahmah in zong Topa Jesu i mel kikhelna thu hong gen hi. Tuni pawlpi in ah hih pawipi bang hangin ah hong bawlsak hi hiam cih i et tak ciangin ah, Topa Jesu pen a sawt loin ah gimthuakna, mite i bawlsiat simmawhna le thahna thuak hi ta a, tua gimthuakna a thuak ma-in ah, amah in ah kua hiam cih a nungzuipite in ah a theih nadingin ah tuni-in ah hong kilahna ahi hi. Lai Siangtho in ah ni guk khit ciangin Jesu in ah a nungzuite lak panin ah mi thum, Peter, James le John te tuamsap in ah mual tungah kahtohpih hi ci hi. Tua mual tungah gamdaihna mun ahi mah bangin ah amaute thungenin a om laitakin thakhat thu in ah Topa Jesu a mel hong kikhel hi. A maitang ni bangin tang in ah, a puansilhte khuavak bangin ah tang hi ci hi. Tua bek tham loin ah Moses le Elijah te zong a gei-ah hong ding uh a, Jesu tawh kihokhawm uh hi ci hi. Tua bang laitakin ah Peter in ah Pasian i vangliatna mu ahih manin, tua i Pasian i ompihna, amah i vangliatnate nuamsa ahih manin, Topa aw, hih mun in ah kote om nadingin ah nuam mahmah hi, ci-in ah pulak khia hi. Topa vangliatna sungah omna in ah bangzah takin ah lungnop huai hiam cih hih mun ciang tak hong musak hi. Peter in bang gen thuak lai hiam cih leh, hoih na sak leh nang ading buk khat, Moses ading buk khat, Elijah ading buk khat hong lamsak nung, ci-in ah gen hi. Tua pen a gen laitakin ah meingo in ah amaute tuam in ah, tua meingo lak panin ah awging khat in bang gen hiam cih leh, hih pa pen ka lung hong kimsak mahmah ka it ka tapa ahi hi, ama thu na ngai un, ci-in ah awging in ah hong pulak khia hi. Hih mun ciang takah Peter in ah ama i zuih Topa Jesu pen hih bangin ah vangliatnate a nei dingin ah ngaihsun kha lo zong hi kha ding hi. Ahi zongin hih mun ciang takah vantung panin ah a ging aw in ah, hih pa in ah Pasian taktak, Pasian tapa taktak hi, ka lung hong kimsak ka it ka tapa taktak hi, ama thu na ngai un, ci. Tuni-in ah ute naute, Topa Jesu in ah ama i vangliatna nungzuipite tungah a lah khit tak ciangin ah, vantunga om Pa Pasian in ah bang gen hiam? Hih pa in ah ka it ka tapa hi, ka thu ngai hi. Tuni-in ah amah in ah keima i thu ngaih mah bangin note in zong ama thu ngai un, ci-in ah thu hong hilh hi. Nungzuite in ah hih awging a zak uh tak ciangin ah bang ci hiam cih leh hong lau hi. Ahi zong Topa Jesu in, lau kei un, tho un, ci-in ah tha pia kik leuleu hi. Hih mun ciang takah i et tak ciangin ute naute, eite i nuntakna, Khristian nuntakna sungah khat veivei tak ciangin ah lungnopna i mu a, khat veivei tak ciangin ah lungkhamna tawh i kituak zel hi. Khat veivei tak ciangin ah dahna tawh i kituak a, khat veivei tak ciangin ah lungnopna tawh kituak thei zel hi. Hih bang hun tak ciangin ah bang phawk ding hiam? Topa Jesu in ah mihing tapa ahihna, Topa Jesu in ah vangliatna a neihna, Pa Pasian i thu a mang tapa ahihna, amah in ah a Pa i thu mang ahih manin ah a sawt loin ah Jerusalem lamah zuanin Mipite in ah amah thu khen in ah singlamteh puaksak in ah Calvary mual tungah a thah ngei ding thu eite in ah i thei hi. Ahi zongin ah tua gimthuaknate a thuak ma in ah a nungzuipite in ah hih pa Topa Jesu in ah kua taktak hiam cih a theih theih nading in ah amah hih bangin ah a kilak ahi hi. Tuni in ah eite i nuntakna sungah zong mihing i hihna tawh haksatna tampi tak i phul kha ding hi. Himah ta se leh hih haksatnate i phul khak tak ciangin eite i biak Pasian in ah kua hiam cih pen hih mual tungah mel a kikhel Topa in ah tuni in ah a thakin ah eite tha hong piak ding kisam hi. Topa Jesu tawh a omkhawm nungzuipi thumte in ah bangzah takin ah nuamsa uh hiam? Hih munah Topa aw, om nading ah nuam hi, om suak nuam ung, mual tung panin ah tuaksuk nuam nawn kei ung a ci ahi uh hi. Ahi zongin ah leitung ahih manin tua pen kikham thei lo hi. Tunin ute naute, nungzuipi thumte in ah Topa Jesu i mel kikhelna a muh tak ciangin Topa Jesu le Moses, Elijah te a omkhopna munah amaute zong a om tak ciangin ah bangzah takin ah nuamsa uh hiam? Ni khat ni tak ciangin ah eite zong tua bang nopsakna munah a tung dingte i hihna thu hih thupiang in ah eite hong theisak hi. Tua ahih manin ah eite nisim nuntakna ah Topa Jesu mah bangin singlamteh i puak hun tampi tak om hi. Amah mah in ah ka nung zui un, na singlamteh pua in ka nung hong zui un ci-in ah hong sam hi. Ama nung i zuihna ah, ama nung i zuihna munah Calvary dong a zui to suak a, singlamteh tungah thahna i thuak, amah tawh a thuak khawm dingte i hi hi. Ahi zongin ah Calvary mual tungah Topa Jesu sihna a thuak hangin tua amah i vangliatnate pen a bei hi lo hi. Singlamteh tungah ama vangliatna kithat zo lo hi. Ni khat ni tak ciangin ah ama vangliatna tawh hong thokik hi. Tua pen eite adingin ah i thalakna ahi hi. Pasian i vangliatna kuamah in ah zo zo lo hi. Bawlsia thei lo hi. Tua manin ah Pasian vangliatna tuni-in ah eite sungah, eite tungah hong kilang a, tua vangliatna eite in ah thei-in telin ah tu laitaka i gim, i thuak haksatnate tawh Misiangtho Paul in a gen mah bangin ni khat ni tak ciangin ah ka ngah ding thuphate ka ngaihsut ciangin tu laitaka ka thuak haksatnate gen tham lo hi a cih mah bangin ah eite in ah ni khat ni tak ciang i muh ding vangliatnate eite in ah ngaihsun khol in ah tu laitaka i tuah khak haksatna gentheihnate a phul zote i hih theih nadingin ah tuni-in ah Topa Jesu i mel kikhelna tungtawnin ah tha a lette i hih zawh dingin ah hanciam ni. A kisam hehpihnate Topa tungah ngen khawm ni.